Abaibori beskuru yesani DEB nigo litkoria rero babeke kiburi gotamonchira omwarimu omonene gosoa ase eskuru iyo no yenge litkori tanganiryo kwigora eskuru nigo abaibori abaiga baya kwanaega buno musakicho Polycarp Okara agutumanya Jinga kiri tukoria rero abaorokirwa bari kwirana gochiase obweyeji yani chisukuru ase etamu yabo ya kabere nigo yaba egetage imeye skule yegaje sani DEP iyo tukemeye wadi yega ya gesima ebunga yabe gututubwa masaba na gaigama yega yaba iboli be skule yega kubeke kebuli ase geitekerene yogosa ase skule yega kiringa kyabe kenene nkiringa omwalimu monene bwe skule yega aserieta Javeth Osoro nigo agendere ko bagakoba no guteneri obobe bwe skule yega Yendukerere amagoche skure yega kororekana bobe kinyomba cyakebara amo nenchira abana babekira skure yega kubatkana mu namazingira ayo kurengana mu nabarabu bagikeire no ringe skure yewete kerenjera amagajaro igarense arerisikie sabana baranyora cyari ende yonsi chicho chirororo echire wasi njibwati merangwa abana abakonganya nabuna abantu bari echiro ngakaruonge to chabu kwanyora PP1 PP2 igabale amo ase class yake mo kwanyora abana baikaransete baerranetie megongo abako baikaransete birogo abande gabaonchogete igere banyore se baguchikobeke getabu basome chicho chioka abana bakogenda igo bakoganyana oyo mukarigesie igo baligereti orio ikaranstari echoime naende kwamana konyora ko bagosoa ime ase garo echoime angamuna stairs bakobeka amakonse kwagura gochigoro igere bagochigoikera ase bagochigosoa abibuli abega barengenerio rocho litinde nigo bagendere ko bagotubona omwalimu oyo ningabwene tukunganyo ku Rustin Semechiga egekogera oboteneri bwaye nigo bwerere skule yega yaiguretwe matukamagega yagendere ko bagegotigera magega kemagendera kubwekanirwa mu nechi skulu chinde ekyo chiyetana ine aminto gotwanyora tengo bosoku bwachire no mo headmaster legaiga bono egasi aya okora tamanyeti nonye no kubeka abarimu baye buyanga twebeka mo na tutokoro mukigosomia abana babanyene igere na baru banyore chisemi chingiya tabwati gentekyo nonye no goche skulu mapema manyenga mwarimu kyo gocho konyorwa tamanyeti gagocha kurwari aitonyo icha mapema ake naende saa 4 saa 3 obekira gapai kae magega ochire tamanyeti magega asarunga nkiatika kegendere Negento kiabetereria umugambi omoke bwe sublocation yake Bukasireta Susan Momanye amo nomo curriculum support officer kurwase ezoni ya gesima Sireta Geoffrey Ongaga wekina sajaiga na gotwerere chinkoro cyabe buli abigasi batware bikaro na wekero kwiwananga omwalimu omokonyi bwe skuru yiga ajikunyara ko bagakuba omwalimu ntrenera asemero bilio ya botambe ya iranirerwa Nonye nabo abebuli abega bale niliro chulitini ko bagendera ko bakuboria abaraya nene kurwase serikali ya county Nyamira inzi oburayibwa yo mugavana bwe county Nyamira Amoski Mominyaribo wekinasa kana kurigereria birasi bya bana bake ebyo bikobeka magima basagote asibego bamuganiri umujumbe borogongoriga rwa kitutuma saba muske Clive Ombanegisero utarede skuru yiga na kwerera bwekano na sikero etari konyora amagendera buna chisukuru chinde Ototamanyeti nga nechibese tutana koegwe gose no burayi bwarengo bobe igo mweshimiwa tware gosaba otare ase skuru eye yesani elindo nyokogani gokobororo koranjo tokonya buno mweshimiwa itokitutu masaba tokoirana limbi ya mono Ginko reporteri gataseni kya ubwanchete kya gatembe kurugigega ase skuru ya esani eyego tokeme ye wadi ya gisima ebunge ya bugututu wa masabe county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp Okara